Tamasa tanü osang angashitsü, osang azünger Temjisong Laimsong. Osang tenzüka osang tongtitem tamasa ashir. Prime Minister Narendra Modi, 16 jenjang balala nung tekaratiba nung kateta, liba liruryim tianglushiba kateta inyaka aotsü ya sorkar tongtibang teinyaktsüji lir ta ayongzük. Nagaland nung mezüngbuba CSR, Investment and Banking Conclave tanü nungi agütsü aliba sentong tenena atar. Aser, sentep sorkari National Curriculum Framework atema, tebilemba lemsatepbatem ajak agizüktsü mulunga lir ta sangdong. Osang tapensa. Bharatiya Janata Party anogo anena asoshi National Executive Committee senden Hyderabad nung aliba yashi tembangogo. Telangana State nung 16 tapu balala lidaktsütsüji Centre sorkar tongtibangtiba teinyaktsü lir ta Secunderabad Parade Ground nung lokti senden nung jembidang Prime Minister Narendra Modi metetdaktsü. Prime Minister-i sa Centre aser State sorkar külemi inyak nungang, 16 mapatem tekaratiba nung inyaktettsü aser nüburtem tali tesatokba aser jangratema litettsü ta shi. Paisa state aika nung Centre aser State BJP sorkar külemi teka amtepri inyakba tajangzük aliba reprangtetdagi aser Telangana nunga BJP dak tali teimla ayuba reprangtetba shisem. NDA sorkar aliba ajanga lenmangtem tesademba aser tajungba yangluteter ano tetsürtem asoshia anema alitsü aser merok meju jenjangtem tajungba kümdagi ta Prime Minister-i sa tayongzükba ashi. Iba National Executive Committee senden nung mezüngnü linük nung rongsenren renloktsü teinyaktsü renem aser tanünü resolution ka nung Congress teloki yimten yimsüsüba ya kibong semang ama tangatetba nung anir aru saka BJP-bo ibai nüburtem atema tenzüktsü mapa ta Home Minister Amit Shah-i süoka o lemtep ka liasü aser ajaki ai aora ka obang ka küma ibai telemtepba renem. Ano Prime Minister-i par party President mapa atema Droupadi Murmu tokteptsü shimba aser iba den ano Article 370 indokba, iba atema ano sensakertem atema mapa tajung inyakba aser Agnipath inyakyim tentetba atema pelaba lemsatepba liasü. State metsüshi nungi Chief Ministertem aser Deputy Chief Ministertem iba senden nung aten aser item teshimtet nüburtem ajak iba sentong nung atenertem 370 shi takok ngua shilem agia atenba metetdaktsü. Nagaland nung mezüng CSR, Investment and Banking Conclave, Partnerships for Strengthening Sustainable Development iba omen nung ajemdaker tanü nungi alitsü aliba sentong tenenogo. Union Finance Minister la mepai toktiba maparen kar ajungbena adokba agi la marutettsüsa aküm. Anungji iba conclave ya tenentsüsa akümbaji state sorkar telemtepba agi ta sasa bilemba o metetdaktsü aser tesülen Finance Minister-i mapang agütsütepba apir kasa conclave sentong ya ayongzüktsü metetdaktsü. Iba sentong nung arua atentsü atema Chief Minister, Union Finance Minister dang mepishiba agi la arutsü lemtepba aser maparen inyaksangshi aser teinyaktsütem nung yaritepa liasü ta kasa sentong nungsa metetdaktsü. State sorkari Finance Ministry tiaritep tajung agütsüba atema pelaba shisem aser tarutsü nunga kasa tiaritep nüngdakba metetdaktsü. Iba conclave sentong atema state sorkari Central Ministry aika den aser Invest India CID nung corporation balala den state rongsen 16 atema lenmang balala nungi teyari angutsü meranga inyaktepba aser inyaksangshia aruba sangdong ajangasa metetdaktsü. Sentep sorkari lokti tentet balala den online nung National Education Policy 2020 National Curriculum Framework atema sensaksem tebilembatem lemsateptsü metetdaktsür. Iba tongtepratep maparen ajanga National Curriculum Framework atema teyari tulu alitsü, koba ajanga syllabus, textbook aser tanga nüngdakbatem yanglutsü ta Education Ministry ashi. Studentstem, tesayurtem, principaltem, aser tsüraburtem, tazüngba nung takotetburtem, NGO temi iba asüngdang ya maparen ya oshi 23 tashi nung inyaktsüptsü metetdaktsür. National Education Policy July ita 2020 nung Ministry of Education-i sangdongba iba kübok Development of Curriculum Framework yanglua tesayubatem melenshia jenjang tajungba nung sayutsü nükla tulu yur inyaka aotsü saya. National Curriculum Framework atema District Consultation Committee, State Focus Group aser State Steering Committee tenteter maparen balalatem tenzüka inyaka odagi. Health Ministry taoba kunda 24 tashi nung nisung 1,38,000 dak temai COVID ajem agiogo ta ashi. Kasa mapang nung India linok nung COVID wara tasemputetbaji 16,635 ta shi lir. Linok nung tang tashi nung COVID vaccine agirtem ajak agi crore 197 lakh 98 lir. Tang wara agi shirangertem 1,13,000 dak tema lir. Ano taneptsü angurtem noklang shilem nung 98.53 shi lir. Iba ya All India Radio Kohima nungi maneni tanü osang agütsür, nenoki iba kasa osang ya News on Air app aser ano YouTube channel AIR News Kohima item nungi angatsü akoktsü. Union Home Ministry, Foreign Contribution Regulation Act tera melenshia inyaktsü tetuyuba agütsüogo. Iba temelenshi ajanga tanga lima nungi nisung kati tinungertem nem sen lakh 10 tashi Swagar nem osang magütsü yoktsü melar aser ibai tesüiba mapang nungbo iba inyakyim kenyongi tamakoktsü liasü. Kecha mesüra tentet kari yamala bendanglen tangalen nungi sen aruba aser indokbatem yita asemshia official website ajanga metetdakja aruba iba inyakyima akintsüogo. Maharashtra nung BJP-i shimtepba Rahul Narwekar State Legislative Assembly Speaker asütsü yashi shimtetogo. Narwekar-i vote ajak agi 164 ngua takok angubaji alitsü. Salve-i vote 107 ngutet. Deputy Chief Minister Devendra Fadnavis-i tasemba Speaker dang pelaba metetdaktsü, paisa Narwekar ya Maharashtra Legislative Assembly otsü nung Speaker tanubu tisang dang masü saka linük otsü asoshia otsü asütsü ta shisem. Manipur Noney District nung anentsü agi asürtem ya 42 tashi kümogo. Ibai yashi tasemang ti nguteta iba nung küm ana tanur ka tensema ngutetbaji tena alitsü. Union Minister of State Dr. Subhash Sarkar aser tangara tensema anentsü aluba tesem tashi oa teyaritep mapa inyakertem den ajurutepba liasü. Osang zülurtem den ajurutepdang Union State Minister Dr. Subhash Sarkar-i Central Sorkari anentsü lendong atalokba asoshi kangasa aroka bilemtsüba ashi aser akok tashi, maparen inyaka aoba ajak nung teyaritep agütsütsü asoshi tenangzükba shia liasü. Dr. Sarkar-i lendong nung yirur alirtem dang tekaratiba nung taneptsü ngudakjang ni ta metetdakja liasü. Osang tema, osang tongtitem külepshir. Prime Minister Narendra Modi, terenlok jenjang balala nung tekaratiba nung kateta liba lirur yim tianglushiba kateta otettsü asoshi Sorkar tongtibang teinyaktsüji lir ta ayongzük. Nagaland nung mezüngbuba CSR, Investment and Banking Conclave tanü nungi agütsü aliba sentong tina atar. Aser Centre sorkari National Curriculum Framework atema tebilemba lemsatepba ajak agizüktsü mulunga lir ta ashi. Tanü osang yangi atemer tang asenoki Samaro container teloki tenüngsang ken atemba angati.